harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas ma dihita saluhutna. Tapukama parminggota di bagasan manogoton, martangiang nahohom mahita. Amen. Marede mahita sian bukuende nomor 110 sada ayat sada dot ayat 2.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Tigor doa kadalan ni Jehovah, jala halak partigor mardalan disi, alai anggo halak parjahat, tarsulandit do disi. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, para siroha jalan nabonar. Mauliate hudok hami, ala dipabisar ho tuhami barita nauli, namanodangi rohanami. Ay alani i, umbahen hutadahami ho, dohot lomo ni roham. Dipangido rohanami, naing mangulahon lomo ni roham hami, saliling dingolun. Jala naing martua hami bahenommu, say parbadiay marohanami, marhite tondim. Jala parguguy mahami, mangorom hisap-hisap, dohot manggotapon roha portibion. Say palas marohanami manguloyho, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata, ima sian sada Korintus onom ayat 20. Ayarga dohamu ditobus, ibaheni pasangap hamuma debata, marhite-hite daging muna, dohot marhite-hite tondi muna, ay debatado napunay, ima sahatna, atong rak mangidugogo mahita sian Tuhan debata, laho mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hombar tu patik ni. Amen.
tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama para siroha. Dang lomorohami dahamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadik kondalanna asa mangolu ibana. Ido dipangidoroham. Alanii umbahen hupangidohami say sundati matorutorum asa unang mangonai betuhami. Say sesa sude dosanami asa mangolu hami di bagasan asini roham. Say pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema hata baga-baga taringot tuhasesaan ni dosa. Songonod do hata ni Jehovah. Unang ho mabiar ayaw siluluhon ho. Nunga pola hujou guarmu au napunaho. Hasangapon madidebata na digijang. Amen. Hata ni debata turpuk ni hari minggon ima natar surat sian Heber 12 ayat 10 walu 120 sia tajahama marsorik-soring ayat napar pudi rap hita majaha. Aindang didapoton hamu natar jama namar si gorgor di bagasan api manang hagulapon haholomon rodi haba-haba. Aindang tartaon nasi da paksai, nama dok molodais dorbia tudolok, ikon mate i dangguran. Alai dolok sionido didapoton hamu, dohot hutani debata nama ngului,
Ima Jerusalem na di Banua Gijangi, dohot suru-suruan namar loksa-loksa. Ima loloan pesta boloni. Dohot Yesus pangulo ni parpadanan na imbarui, dohot mudar na mangurasii, parsuara na dumenggan, unang mudar ni Siabel. Tano ondo dihutur suara na ujui, alai anggonuaeng marbaga-baga doibana songonon. Sahalinari doau makkuturi, ndada holan tanoon, dohot ma Banua Gijangi. Dibaheni mauliate marohatta, ala tajalo harajaon nasotar hutur, marhite hiteido gabe hita parhalado halomoan ni debata, mardongan biar dohot hadaulaton. Rapita majaha, ay api nama ima sahatna, martua doakan natumangihon hata ni debata, jala na opeopsa. Amen. Tahatidak ko mahapor seaw tai, songon na hinatidak ko ni dongata sa hapor seaon di sandok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di perbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulo diari patoluhon, na manaik tu surgo, la hundul tu siamon di debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea diton di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia,
dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin.
Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 21 Agustus tahun 2022. Parmingguan di HKBP Rawamangun. Jadwal parmingguan dohot hatot tuan ruas namar minggu di HKBP Rawamangun, boi mata jaha di harotas tikting naung pinarade ni Huriata. Partangyangan wik. Ganop ari Rabu pukul 10 siawip, patupaon ni Huriata do partangyangan wik secara hybrid ima marhite tatap muka di gereja dohot langsung sian live YouTube HKBP Rawamangun. Pinangido tuhita asaman dohoti partangyangani di gereja manang di Bagastabe. Bulan Diakonia. Nunga masuk hita tu minggu patuluhon bulan Agustus 2022, ima songon bulan Diakonia HKBP Rawamangun tahun 2022 dohot tema kesehatian berdiakoni mewujudkan pengharapan dan kasih di tahun 2022. Bulan Diakoniaon dimulai di hari Minggu tanggal 7 Agustus 2022 dohot diujungi Mei di parmingguan tanggal 20 Agustus 2022. Amplop bulan Diakonia nunga dibagi hon tu situawik asa dipasahat tu sude ruas ni Huriata jala dipasahat mai di ibadah puncak di hari Minggu tanggal 20 Agustus 2022 di sude parmingguan. Di parmingguan ini mandok hata do pengurus seksi diakoni sosial songon dalan mandok mauliate. Tatang yakoma bulan Diakonia HKBP Rawamangun tahun 2022 on mardalan dohot denggan. Pertukaran parjamita dohot pelean tu distrik. Minggu sadarion 21 Agustus 2022 di Patupado pertukaran pelayan firman manang parjamita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Jadwal parjamita boi mata jaha di harotas tikting naung penarade ni Huriata. Di sude parmingguan patupauta do papungu pelean ima laho menopang program kerja dohot anggaran keuangan distrik. Peneguhan sidi khusus. Minggu 20 Agustus 2022 di parmingguan pukul 10.30 WIB patupaon ni Huriata ma peneguhan sidi khusus manang makatindakon haperseaon tu 14 halak naung marsiajar salelengon. Tu akan yang patupa makatindakon haperseaon asa mempersiapkan diri. Sinode HKBP Distrik Walu Jakarta. Hari Rabu, sahatu hari Jumat, ima di tanggal 24 sahatu 26 Agustus 2022, maringanan di Green Forest Hotel Bogor, di Patupado Sinode Distrik Walu DKI Jakarta. Pandita Resort Pendeta Banner Siburian MTH, dohot utusan Parhalado Sintua Insinyur Junifer Panjaitan, dohot utusan Sian Ruas HKBP Rawamangun Insinyur James Arifin Sianipar, dohot do tu Sinode Distriki. Puncak Pareheon Remaja HKBP Rawamangun. Sude akka kegiatan napinatupa Pareheon Remaja HKBP Rawamangun nunga mardalan dohot denggan. Di hari Minggu tanggal 4 September 2022 pukul 10 WIB dohot pukul 10 tolu WIB patupaon ma ibadah puncak parheheon remaja. Di parmingguani akka petugas dohot pelayan imasian remaja. Jala adongdo mandok hata di 2 parmingguani. Suder Majani Huriata niundang asaria mandohoti puncak parheheon remaja. Penyerahan sepeda motor.
Di hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2022, maringanan di kantor Biro Zending HKBP di Pematang Siantar, nungga di patupa acara serah terima sepeda motor tu pekabaran Injil sian HKBP Rawamangun, napi nasahat ni Pendeta Resort, Pendeta Banner Siburian MTH, tu Kepala Biro Zending HKBP Pendeta Hotman Nababan. Jala dohot do mendampingi Sintua Fernando Sihombing, Ima Ketua Dewan Marturia, Sintua Rusmawati Borumanurung, Ketua Dewan Koinonia, dohot perwakilan Parhalado, Manang Donatur, Ima Sintua JTS Panjaitan. 10 unit sepeda motor sian huriata HKBP Rawamangun, naeng didistribusikan tu 3 daerah pelayanan, Ima, pos pelayanan Sungai Pompang Pemayungan Jambi, pelayanan ke Pulau Mentawai, rumah belajar Sungai Perpat Pulau Rupat, Mission Station Pulau Rupat, pos pelayanan mahasiswa Kristen Lampung, pos pelayanan Tikam Gajah Pemayungan Jambi, pos pekabaran Injil Pasir Pangarain, dohot pos pekabaran Injil Mekar Delima Bengkalis. Anggiatma sumbangan alat transportasi sepeda motoron, boi mangurupi para misionaris dan laho patupa pelayanan pekabaran Injil tu wilayah namaol terjangkau. Mauliate ma disude bantuan, dohot dukungan naung pinatupani ruas HKBP Rawamangun, nalaho mangurupi pelayanan pekabaran Injilon. Tikting naeng marbagas, tikting parjolo. Naeng manjalo pasu-pasu perbagason ma Haryanto Simamora, ruas ni HKBP Jati Asih Bekasi, anak ni Amata Anton Simamora, tubuh ni Inata Herta Borusi Ringo-Ringo, dohot Orwana Junita Lisa Veronica Boru Panjaitan, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Penggilingan, boru ni Amata Ojak Halomuan Panjaitan, tubuh ni Inata Situa Porman Boru Pardede. Pamasumasuon di hari Sabtu 10 September 2022 di Gereja HKBP Rawamangun, Jakarta Timur. Tuhatama nama masu-masu Parsarepion Nasida, gawe Parsarepion nadenggan di tonga-tongata, tarlu mobi di jolo ni Tuhata. Namonding. Nah di hari Rabu 10 Agustus 2022, nunga jumolo monding sahalak amar ruas ni huriata, ima amang doktorandus sanga sitompul, mar umur 70 tahun, hina baluhon ni Inata Nur Siti Boru Raja Guguk, alamat Jalan Arensada nomor sada, RT Tolu, RW Sia Rawamangun, Jakarta Timur, Sianwik Rawamangun Sada. Tuudean di hari Jumat tanggal 10 Agustus 2022 di TPU San Diego Hill, Kerawang. Tuhatama nama ngalehon gogo dohok pangapulion di keluarga namar sitaononi. Tabahan tikting namar sahid. Yeremia Immanuel Sirait Sianwik Pisangan Gading Raya dirawat di rumah sakit Persahabatan. Pelean dohot akka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting nong pinarade ni huriata, sedi pasu-pasu debatama akka barita masa, dohot ulaon akasi patu paota bahen sangap di guarna. Songoni matikting di huriata di minggu sadarion.
Kami ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramu nabi. Ibagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uria na hinaholongan ni Tuhan Yesus, kami padita Sakaria si majutak inang buru manurung. Kami mangula di HKBP Gedong, Resort Keramat Jati, Khobartu Penugasan Yasia Distrik, di pertukaran pelayan firman di Bagasa Tikion. Alani di tahun kesehatianon lam takas matutu kesehatian ni saluhut nasa HKBP, songoninang ruasna dohot pangulana pe lumobinang di distrikon. Atong sian atas nama distrik doho sian atas nama Huria HKBP Gedong pasahatu tuhamu kamanginang horas madihamu. Nuaing dipakulingi hatani debatado hita di minggu sadarion iman natar surat di Yesaya 50 mamukamai sian ayat sia B sahak rodi ayat 14 takasma tapai hutihut. Molo di paholangho sia tonga-tongam pangarupaon, tudu-tudu ni jari-jari doho pakuling hajahaton, jala dilehoko asi ni roham tu namale, jala di pasabamho rohani nadangol, jadi bicar ma hati urommu di bagasan hahulomon, jala hagulapomu tudoson hosniari, jadi sai toktong ma togu-toguon ni Jahubaho jala pasabamon na roham di aka inganan narahar jala papiron na holi-holim gabe tudoson porlak na siniram doho jala songon mual na sodung marsik jadi paulion ni aka anakmu ma aka pasi-pasi sian narubi patidangommu ma aka ujahan marsudut-sudut jala guaron ni halak maho si pauli aka riga si totas aka dalan balubung asa hainganan molo tung ditait ho patmu sian ari sabat mangulahon lomo ni roham di ari habadioku jala di guarho ari sabat ari hasoloan marmulia di aka jolma nabadia ni Jahuba jala dipasangapo ibana unang diulahoko akka dalammu, unang diihut-ihut ho lomo ni roham manang marhatarari. Jadi marlas ni roham ho mida Jahuba jala au manugu-nugu ho di atasnya kebutul-butul ni tanoon jala permudu-muduaku maho marhite-hite parjabaran ni Jakob opumunai ai pamangan ni Jahuba do maddok songoni ima sahatna. Uria nai naholongan ni Tuhan Yesus Kristus las do roha mulumbui maluai besian hasusaan. Itu tahe. Las do roha mulumbui maluai besian nakahamaolon dohot akaragam nama baik duk-duk pakilalaan. Alai dung malua hita sian nakahasusaan dohot hamaoloni. Dong se patupota. Do bahinota dung malua hita sian nakah naduduki. Madok mau liate ido tenang. Ala tu diojari do hita, diojar lasni rohai do hita, madok mau liate, diojari do hita martangiang, jale diojari do hita makatidakon. Huaso ni debata do pabahena ni debata nata hilala, jala marhitei mahita, gabi parroha mau liate, ditangiang tebe mau liate Tuhan, mau liate, teruli ate-atena, manang mauli ate-atena, puas jiwanya. Alan itu halak nama dok mau liate ikon na yes do rohana kan, kon na puas do to, diurupi dongan mau liate bah, adong di bait dongat tu hita mau liate bah, dipakulingi hita mau liate bah. Las rohana memang puas pakilalaanna. Atik pena barpuyono lo didokon. Mau lihat dah inalai daksiar rohana. Malah anak muda mengatakan makasih. Indah kan? Makasih. Dan itu dokon. Jadi mau syukur lasian ias ni roham do madok mau lihat belum tentu. Alani mau tadok mau lihat ikon natutudo taruli ate-ate. Ima lapatan ni mau lihat. Alani na mangihut marlas ni roha do hita muse lumobi
dina mames tahun 77 tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Tutui kolas do rohata di sisongon masyarakat bangsoon. Laos gabe diojar las ni rohata ido hitamuse. Laho patuduho semangat ta. Madok mauliati tu debata marhite-hite pangurupion nai. Marhite aka pahlawan, marhite-hite toko-toko masyarakat. Gabe terjadi kemerdekaan di tonga-tonga ni bangsot tahun. Jala alani ima gabe tapatuduhon semangat mengisi kemerdekaan ini. Itu kan? Tapatuduhon do semangat mengisi kemerdekaan ini. Dia do buktina. Tak ajari do anak kota, tak parsikolaho do anak kota, asa bisuk, asa pistar, asa gabe hasia ibana, paturehon portibion, paturehon negaraon. Asa gabe jol mana bisuk ibana, dungi tak ajari do ibana di jabu marhapat tunon, asa porman, asa sopan ibana mangatu dia lau, dungi tak ajari tetugiho di ibana marhapor seaon, asa mulu bisuk ibana pistar ibana sugut, dipakai di bagasan hapor seaon na dinggan. Jadi di patuduh lasni rohaido hita gabe adong na taula, adong respon na tapatupa. Songo bentuk ni parroha mauliata hita ala las rohata ala pabahe ni debata pangurupion ni debata di tonga-tonga ni bangsota. Jalang songo nido nang na diturpuko na kamanginang. Da lasituturo rohani bangso Israel dinamulak na sida nasian na terbuangi. Ido benadong didok di pesalmani jala di bait duikur. Dinamulak na terbuang, tinogi honi Jahoba, songon halak na marnipi. Ini kan? Herana somungkit doi, herana somungkit do berengon anggo siap pikiran na, alai kuasa ni Jahoba mabuan na sida mulak tu tanona tu bangsona. Alani do marlas ni roha do na sida, madok mauliati do na sida tu Jahoba. Alani sahak mana sida muse tu tanu nasida atong dung sahat nasida tu hutan nasida tu Israel dung mulat nasida siap Babeli marhite huaso do tangan ni Jahoba boha do diula nasida disoba do debata dipuji do debata ternyata di batorang di turpukon dung mulak nasida tu hutan nasida nunga terulang ternyata hutai jaladanga dong be nabusi harapononna alani ido satu hal yang menjadi fokus utama mereka pada waktu itu adalah memperbaiki ekonomi. Fokus mereka adalah memperbaiki ekonomi. Sedingga kita on nina kan dungi makerjui manang mangula ladang nabe mula-ula do nasida diula ladang na sarong si pakyon na di tonga-tonga ni nguluna dungi di bajong-jong na sida do tong nang bagas joroi alai ditiki mangula manang memperbaiki keadaan ekonomi ina sida laos di sido ternyata di patupan na sida do nang ulaon na memeras na menipu dongan na pe dongan na sa bangsoi pe tongdo diolah tarik resong lima. Akadongan nasa bangsoy betong do diolah. Asal boy ma nasida mengulu disi. Nah ido sa sitong na di bamabay gabi rohatani debata tu bangson marhite-hite si saya. Di patu pahamudo peribadahan. Di patu pahamudo nian mula-ulaon. Alai sa luhut nai si paula-ula. Didok di ayat opat di Pesal di 50 ayat 4 ida mak marpuasa pehamu asa mabai bada doho perselisian huhut mamastapi mangasahon gostong ni botohon ninna. Jadi mulu beribadah hamu alai huhut mamastapi huhut mabai bada huhut mabai perselisian dia mahadumuan ni ima nani dok ni cije saya tu bangsoi jala laos domutusima ala topik ni mingguta sadarion hadaulaton nahinalomohon ni debata ibadah yang berkenan kepada Tuhan nasongo dia do tutu namar hadaulatonon na beribadaon ibadah dari kata abodah lapatan na panguluiyon tu debata sian hata ebet doi abodah ebet bahasa Ibrani
nama dokon ebet ima hamba budak. Lapatanna molo budak pangului tu tuanna. Dia harus tunduk kepada tuannya. Alani halak na beribadah adalah orang yang hanya tunduk kepada Tuhannya. Jadi molo beribadah hita nuaing na mangului na nidok ni debatado hita na uduk tu debatado hita molo tapatupan nuaing peribadahan di bagasa tikyon. Alani ibadah panguluyo tu debata marhite-hite na mangaraduti hatana. Ido. Panguluyo tu debata marhite-hite na mangaraduti hatana. Ay buasa kuradutan ay ternyata ido napasonang rohani debata. Molo taraduti taulahon hatana ido napasonang rohani debata. Songo kita doya kamanginang natoras lasni rohatta molo pangului ia nakotai di ajarta di puda natalehon dang ita he songoni ma online na beribadah hita tu debata lasi tu rohani debata ala pangului hita di hatana ala nido di bagasa tikyon salah satu panguluion di debata ima naringgas hita marminggu. Ima sada siap panguluyon ni mangarodo ti hatani debata doi. Mertua mahamu amang, mertua mahamu inang do takana boso bulung nasay ringgas marminggu. Ay na mangului hatani debata do hita disi. Alay tu mulo roh hita tu gereja, songod dia do roh hita tu gereja. Di buku deta nomor 30 ayat 2. Songod dia pahiaku maddapotor debata. Uduk serep ni rohaku ido abid natama. Ido kan? Uduk serep ni rohaku ido abid natama. Ternyata pakaian orang yang datang untuk berjumpa dengan Tuhan, beribadah kepada Tuhan itu adalah kerendahan hati. Haserepon ni roha ido mang ala nido laus idok do diturbukon di ayat 10 tolu ay ari sabati ari hasoloammu maibain. Ninda kan? Ari hasoloan, hari yang khusus untuk kemuliaan Tuhan, melakukan segala sesuatu yang berkenan kepada Tuhan. Lau pasangapon debata jala taingot do molorohi tatu garizai isi do natalului di buku deta nomor 10 alui ukabahal naumuli bagas ni debataki ai tusido au naing muli ganup jupang minggui ulului dodisi ima bohi ni debatado natalului di bagas ni debata atong suku-suku nuang jupang muna do bohi ni debata kamanginang jupang do dah marhite hatana marhite asini rohana nakinung atajalo hasesaan ni dosa baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosa damak katai do debata do hotita hasangapo ma di debata na digijang dung ita dokon amen berarti bajupang do hita dohot debata bajupang do hita dohot debata ido uban nagabe ari minggu ari namacai arga di hita di peribadahan alai adorak soi taringo tu peribadahan na nigabarho diturpukon dada holan na merminggui ternyata alai di doddo aka ibadah na hinalomohon ni debata di ayat 6 satu ayat 7 iman na madokon har-hari maihot-ihot ni hajahaton makar hari membuka belenggu-belenggu kejahatan padao paholang dirim sian hajahaton itu kan alan itu kumarhiti Kristus do hita lau paholang diri sian hajahaton di buku deta nomor 227 ayat 5 itu kan ai sumurut do pangago anggoho di lambuki ima labatan na halat na porsian beribadah di debata molo jonot de bana tu Tuhan ni sumurut do pangago lao sendiri pangagoi ai di bagas rohana dangadong hajahaton ima ngulu na beribadah dung idoko paulua akatali ni auga. Jangan biarkan temanmu berbeban atau jangan engkau memberikan beban yang berat yang tidak bisa ditanggung oleh sesamamu. Unang ngaduk-duk nguluna lem tabaduk-duk muse. Itu kan? Nunga marsak ibana tong rotu ita ai marsak doan waing.
Keda songono nalani kopi ton. Ai huat tong oto doho dangi boto ho nita musik kan. Nunga marsak ibana tado musik ibana oto. Badang gabi ta bado persana. Itu kan. Ai mada gabi hurang dingga dunang rumah tanggaku doho to songono son. Ai huat tong ai hudok nama sahai unang tusiho muli. Inna pusai kan. Kan nama na bayar sakna dohi tadi si. Contoh kecil doi. Nama na bayar sakna dohi tau nak tetap bayar sakni dongat tali. Palua ka tali ni auga. Palua halak nani rupa orang-orang yang tertindas. Memang on madok do murah. Alai buado tutu palua hon halak na tertindas. Da jujud do hita say hohom. Molo halak batak madokon. Mena masak digagat ursa. Ina masa imaniula. Ido na jului. Alai yang gudung wengon. Taida mada. Mena masak digagat lubu. Nunga binoto do nga sala, jala marsala, sa itong pinasobu-sobu. Dangi tahe, wah mulo iban do madoko gabi sala iba gabi sisurang iba dah itu tahe. Tertindas pedongan mulo do tiba no paingoto ni gabi do tiba ditindas itu kan. Ima HP ternyata dak songolinda beribadah, palua inda do. Jadi bagian ini beribadahan namar hadaulaton palua akana tertindas. Dungi di dok muse ponggoli rotim tu namale aumane. Lehon diba rotimi si panganomi tu namale. Unang tarhona bolong merlubi-lubi idahatai. Hape dongata dang mangan. Tangi tehe molo di hutan nami ala parsipa hutar rohami amanginang jadi dodo tu hauma tong membuat eme kan. Ala do tu hou mai kon hutiud don lau tu gijang luja don lama buat emei ala ni mululubi idahan dipiringi itor di pastapun da tuai-tuai do tangan diatuk do tangani na so iboto hodung luja membuat emeon membuat idahanon satu son ninna ala ni do ikon otik-otik ni buat idahani pamolo hurang ado batabu itu kan alai unang bolong alai ingot manarihon dongammo. Idon ternyata bagian ni namar hadaulaton na beribadah tu debatado molo tau rubi dongat tanamale nagali. Mangurubi dongan nagali. Na pogus sarihon dongammu. Dungi dok muse tugihon tu jabum akapanakar-nakar nina kan memberi tumpangan kepada orang yang membutuhkan tumpangan. Waduh itu olo do pehitan main. Yang Jakarta nanti mulu tari bebet jol maru sipata ibana heran nama pitung. Habis rusak di sini bagaimana kuat Ada pola sesongnya don. Ada bagaimana kita memberikan kesempatan bagi orang untuk bisa bertahan hidup. Waduh tu tuon. Lau manugi jol mapanakar-nakar tinggal di Cebu. Dungi di dok muse lehon parabiti aka na marsai mara. Orang yang tidak punya pakaian bersediakah kita memberikannya ketika memang seseorang itu butuh pakaian. Danga dong si pakion na. Sonang do hita pa bereng-berengi. Say hita jigis-jigis sampai bana. So marpahean. Baru tutuon. Ternyata ipe hal na medoi alai. Itu bagian dari beribadah marhadaulaton. Dungi di dok muse yayap pituing. Unang porso. Jala paula so di botoho. Dia namasa di hahanggim. Itu kan. Unak porso. Labatan na. Unang do. Kita mangaleo silihono tu ingananon belga-belga HP anak niang gita dak tau rupi dang boy sikola anak niang gitai ibo tota dang boy manga minum dak tasariho ni alai yang gotu nasik say belga-belga tabai tau rupi itu kan lapatan na orang yang dekat ido perjolo unang porsona adong di homolo tung boy do patau paumo ala bentuk ni na marhadaulaton na beribadah do molo tahaholongi na jonok tu hita. Itu tuh kan, enang ama pe, olu do songoni akka ama, kita ama kan, bui marga harga dongat tatabaye di punguan, di lapo mana nggak di rupani, alai inat tadi jauh nang gumalingi dang bui. Ada nggak songoni tahe? Wakai kaina molo makata-kata itu tak kepunguan ina marga harga mekele-kele bay las rohana marpungu, alai dung muda tu jauh amat tv se kohom dang bui makatai. Ima ala ni tekanan, gitu kan? Ala ni tekanan. Jadi bagaimana kita ini ternyata ibadah itu tidak harus muluk-muluk. Hal yang kecil juga telah diingatkan. Perjulu sibukmu, bahasa sibuk dagingmu,
najonot tuho saudaram patuduhon tunasida ay ido bagian ni peribadahan. Asa unang taporso na adong dihita. Unang tatihay dong ata. Unang tudu-tudu jari-jarim. Tuha salani dong ammu. Alana sebelum dituduho dong ammu. Ingot hasalamu pe adong do. Ido kan? Ido dihitan may. Unang menghakimi dong ata. Jala kaima bidang ni ulaon na hinakam ni lapatan ni na marhadaulaton manang beribadah imanan idok na kipanguluyon tu debata. Asadak kola na marminggu panguluyo tu debata ale salah satu ya. Ale nakingani mengurupi dongan ima bagian ni na marhadaulaton manang panguluyon tu debata. Alania kamanginang didok do diturbukon ima diturbuk ta sadarion dang marisuang halak na marhadaulaton. Dang marisuang halat na marhadaulaton, halat na beribadah kepada Tuhan, na mangului, na patupa lo menirohani debata. Dia tidak sia-sia. Atik peberengo herana lujaru sa sitong nai, moru sinamot tahi, lau mengurubi dong ata, berengo dong mago, alay daong ay do bicar mahati romu di bagasan hahulumun jala hagulapun tudoston hosnyari. Ina, molu diulahuna dinggani. Bicar mahati romu di bagasan hahulumon jala hagulapun tuduson hosnyari lapatan na berengot na king herana moru na dihitai lau mengurupi si solhot tai dongat tai alai ternyata bau-bau ni debatama jubaro hasusah di ngulum patuduhon ni debatama dalan Allah akan menunjukkan jalan ditik roha maolo di ngulum roh debata mengurupi marhite dengan basana. Ternyata molo sita pangidup itu debata ali Tuhan asiroham maol naing ngulukku asa dia lusi debata ternyata ikon na perjulu do hita mangulahon na dinggani unak sa hita manuntut ali Tuhan asiroham dungi di pasu-pasu debata mahita alai iba makulit tudongan ido kan sehola naon yang terpasu-pasu alai audang mo gabi pasu-pasu tudong aku hape didokon aku memberkati engkau supaya engkau menjadi berkat. Pasu-pasu ho sa gabi pasu-pasu. Alani dang buy hola na tarpasu-pasu. Ikodo hodo na humaliang taruli. Ido ba didokon asa bicar hati romu di bagasan hagulapon. Idaw ni portibion jala jupa roha hulumuni hagulapon hamaolo di tonga-tonga ni ngulum rode bata mangurupi. Ima ngulu ni halat na marhadaulaton na beribadah. Bayano ni debatado harapan, leono ni debatado harapan. Solusi di tonga-tonga ni kahamolon ni ngulu ni halat na beribadah. Dungi di dok muse baheno ni debatado tuhalat na marhadaulaton tuhalat na beribadah ibana bersahaja marsahala ido na nidok na di turpukon namat dokon ay songo porlak nasiniram do ibana berarti molo porlak nasiniram segar ido jala di dok muse songo mual nasodung marsik atik pelugo nyari alai adong dope aikna lapatan na dalam berbagai keadaan apapun saya marsahala do ibana nasi partangyangi na beribadah tu Tuhani baheno ni debata dia menjadi orang yang bersahaja tongam ibana manang di situasi dia pe ibana saya tongam jala ima hataridaan ni halat na beribadah dohot nasu beribadah alan halat nasu beribadah, nasu mangului hatani debata, tukpe di patongam-tongam dirina, tongdang nang tongam. Alanyaha, orang yang beribadah itu rendah hati. Dan orang yang rendah hati itu akan selalu mendapat perhatian. Bukan hanya dari manusia yang dimaksud, tetapi dari Tuhan. Alani nakso di patongam-tongam dirina, alai gu tongam sadiri ibana. Dengan perbuatannya, hidupnya bercahaya. Ima halak na beribadah adong aura yang baik yang terpancar di dalam dirinya. Ido halak na beribadah bersahaja. Lamma tua pe tong bersahaja. Ido ba didokon lamma tua lam tua. Lamma tua lam tua. Unang lamma tua lam tua kon. Beda kan? Lamma tua lam tua semakin berhikmat. Mulu tua kon ngawur, pembicaraannya ngawur. Karena dong do halat lem liling umurna gabi lem ngawur. Itu kan? Alani mulu lem tabba umur ikul lem tua do berhikmat
berwibawa bersahaja, ido ngulu ni halat na marhapor siyaon, dohok na beribadah. Ido na turbugon. Makanya dilakukan, to be religious is to be wise. Semakin orang beragama, dia menjadi semakin bijaksana. Dan gabi mau to, alanya biar mida jauh bado permulaan nih, habis tara. Jadi halat namar Tuhan, dah beribadah, dia akan selalu bersahaja. Marsahala do ibana. Ido na iko barhona, jala lungobi na king serep rohana. Ido tong serep rohana. Taboto do kamanginang serep maroha. Diutanami serep ala hurang malo do na tua-tua madoko cik. Serep do sa sitong na tengko, teko. Ala ido mak serep. Ido kan? Madok cabe pe sabe, ina. Madok camat samat, ina. Ido ujui. Alai serep. Jadi ternyata duk saya dipinarwahon, serep perlu marsia cerita sini. Serep inganan ni mual, inganan ni aik tes. Molo neng minum hita sian serepon, debuk magalas. Dungi dipatuki mai bana. Itu kan? Tuki baru pe haruar aiki, baru ni inum mah sobu ma uas. Molo hurang muse bata baik galasi serepon tong tuki. Mana nga sa dia godak pitaho tabangido aiki, sa itong gimana? Tuki, lam otik aik di bagasan serepi, lam tuki do ibana. Lam tuki, dungi pe minum mahita, sobu hita. Alanya mulu habis penon aik di bagasan serepi, ision ni napuna saidoi. Dan kita alani halat na beribadah, serep do rohana. Sai di bahit do nadinggan uduk rohana molo neng habis pedi ibana pos do rohana lehono ni de batado muse paula kon naguk di ibana i mahalat na serep maroha. Jadi saya uduk ibana maradok pon de bata manang na sa dia godak pataho diula alai saya uduk ibana maradok pon donganna dang dianggarhon alan yaurui dangin na molo dang alan dang boy ini na daong. Alai saya uduk rohana. Dia merasa bahwa apa yang dilakukannya itu masih sedikit dan itu belum seberapa. Dan harus lebih banyak lagi. Ima halat na serep maroha. Adong go bete serep bisa bumu kamanginang. Dang adong biate. Oh adong dope batuan ni mak. Adong dope serep. Serepi. Ain waing nganan ites dispenser nama kan. Dispenser. Hape dispenser dang dia jari serep maroha. Beda. Molo serepon ikut ditekado kan? Itekan baru haru warek nai. Molo neng gudang lagi badi kita tangan liling gitu kan? Baru pe haru warek nai. Idu benda bohi-bohi ni jol man ikut jolo ditekan. Bohi-bohi na tertekan kan? Ikut jolo ditekan na masih patah jol mai asal ma benda dinggan. Idu kan? Dan kita ai don't know yang itu ida mah. Ikut jolo ditekan songo dispenseri ditekan liling haru war gudang lagi. Molo dispenser uduk doi bana baru haru lagi sian serep miroha. Ima bedana kamanginang. Tuan ni marung dope serep bisa butabe. Gitu kan? Asalam dipaingot ita taringot tu serep maroha. Ima ngolo ni halak na marhadaulaton na beribadah tu de bata serep rohana manang ngadi dia ibana. Manang nasa dia godak petahu diula alai tok tong serep rohana. Dungi na mangihut halak na marhadaulaton na manang na beribadah kepada Tuhan. Didok sonang ibana rab doho poparanna. Daga tabuneya te kamanginang ate. Lungubi gudang hubereng nang maruban. Martua mahamu kana tua-tua. Sonang ni roha mulubui dipaihut-ihut pahopu poparanna di bagasat dame dohot holong ni roha. Hormat merna tua-tua. Dai tahe hasangapun no marga. Buama molo dang iboto pahoput tay martutur tu hita. Tante inam situ hita kan. Hape opung na do hita. Ina kan tu opung dolina. Di podai opunga. Opung ini sih kelahiran tahun 40-an mana ngerti apa-apa bodoh opung inam musai makan. Bah. Ini molunga sa hape songoni ngulunya kapuparakang ngagabi marsa to pakilalata. Hape ya kanabi sudo hita at ya kamanginang. Ala habisuhon na siyan de bata. Ala ni do molo halat na marhadaula tu de bata. Na beribadah tu de bata, pangulo itu de bata sonang ibana rabdo puparanna.
Alanya ala diida poparanai do ibana jala ditiru poparanai mangulaho na dengan songon na niula ni hita na torasna. Ala taula peribadah pangulo itu de bata, alania kana kota ipe gabi pangulo itu de bata. Pamolong pangulo ya kaya na kota itu de bata ya dong be marah be. Eda ngadong be. Dadame do holong do masih ajuat do memaafkan mengampuni. Mana ni do na sonang do halak na beribadah na marhadaulantun tu de bata go dame ala punguna sida akasiula lomoni rohani de bata tabuhian halak na beribadah dungi dok muse na bangihud labani akka na marhadaulantun ima taruli pasu-pasu ni Jehovah do halak na marhadaulantun ninna ala niaha ai gabe haholongan ni de bata ibana. Bahasa di dok haholongan. Ai di haholongi de bata do ganup na mangulahon lomoni rohana. Ise do anggiku jala ibotokku. Ima akan na mangula hatak ni damang ido anggiku ido ibotokku dan na Tuhan Yesus do. Alani di haholongi iboto na hita anggina hita. Ala dihaholongi hita tutuga be didongani hita diurupi hita dipergugui hita di tonga-tonga ningoluta molo piadonga kahamolon ala roi bana madongani hita mangurupi hita ala ana haholongan na do hita ida ma ulinai halak na di bagasan na marhadaulaton holong rohani de bata tu hita tu boido marsala hita boido gale hita merdosa ala ni hadagi ngonon alai ala holong rohana tu hita dia ju hita ima dangi terori mas na itu hita dihaholongi anak haholong aku don muba maho dinna da ido lasni rohatan wain lumobia kana tua-tua nase tok-tok beribadah tu de bata jala kamanginang lumobi lasni rohata no balga asitong na ima ala di sesa Jesus dosata ido ang dosa lasni roha no balga di hita di palua hita alani ingok manabinahin ni de bata tu ho dungi patu pamai muse tadanilas ni roham tu dongamu itulah ibadah ingot nabinahin ni de bata ingot nabinahin ni de bata tu au dungi bahenok ko muse songon nabinahin ni de bata itu au tu dongaku ima beribadah ido banya Yesus di Lukas onom ayat 36 gabe parasi roha mahamu songon amamuna parasi rohai kita mengasihi karena Allah lebih dahulu mengasihi kita dari itu tahe alani molo hutad dan abinahin ni de bata diau gabe bahenokku matong na songon itu dong aku ima secara simple gabarani halat na beribadah huingot huboto hurajumi diru nabinahin ni de bata dungi bahenokku mai tudong aku imatadani na beribadah di palua de batado siad dosa alani palua ku madang dong aku Allah mengampuni aku maka aku pun harus memaafkan jalada pangido di sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tu kami dari itu tahe sai ta pangido hasesani dosa aletiki minta maaf dong ata tu kita minta maaf dangolo au senita kan dangolo au pajuk bang di tanorara mahita indah kan hape dang adong betanorarai mata na birong gitu kan alau ngabi subur ibai jadi buah mai di dia manu pajuk bangi jadi molo Jesus pe di balua hita di sesa dosata atong hita pe tongma olo memaafkan mengampuni aka dongata atong mertua mahita na mangulu di bagasan ibadah namar hadaulaton ai ido nani halomohon ni debata amin. Ali Tuhan debata hupuji hupasanga pami maho ala dinggan ni basam tutu si tutu di haholongi hodo hami jala di patudu hokodo dalan si dalanan nami asa mertua hami di portibion ima marhite hite pasu-pasum dohok ragam nina dinggan nabi nahemu di ngulu nami jala ingoton nami botoon nami mai asa botoon nami tong pasanga poko marhite hite mabain na dinggan maradopod dongan nami jolma asa dada cukup holan majuhon guarmi dada cukup holan ro martangi yang tuho dohok marede mamuji pasang apoko so parsi dohok lau mangurupi dongan ai
Pergabus do halat na madot di haholongi de bata anggo di hosomi donganna colma. Atong sude mahami tutu patuduhon parange na marhadaulaton di ngolu siapare manang di dia pehami maringanan. Jala mertua mahami tutu ala di lehokodo pasu-pasu. Marhite-hite hatam di bagasatikion ragam ni pasu-pasu tuaka na marhadaulaton. Mertua manasida di Portibion. Jala taruli di hanguluan na saliling-liling na ima jabar. Ni si Jacob ima gabe napunam haholongammu jala parsidohot di harajomi. Ali di bata urupi mahami ganup. Disudi akan nanaing ulahonon ni ami di tonga-tonga ni rumah tangga nang di parkarejuan nami be. Pati roh adoh pikiran nami asa di bagasa biar hami maradopoko laho patupahoni. Mauliate manang didinggan di basa marhite-hite huriam. Di bagasa tikion di patupa pertukaran pelayan firman di distrik walu DKI Jakarta on asa saroha sa pikir kami itu lau patupahon na dinggan dohot masih tusak kami laho pasanga pokok jala masih sunggulak kami asa unang adong agia sa halak pe nagali alay rap mergugu hami lau memuji pasanga pokok mauliate manang dinggan ni basam marhite ragam ni akan nanaing ulau di tonga-tonga ni huriam hakabipe rawamangunon parheheon na posobulung parheheon remaja na naing di patupa say homa na madongani asa tutu si tutu hehe tordina hapor siyaon na lau manadaho jala haheheon ni tordina ima lau madongani maperguguihon ima na mangojar rohana lau mangulahon na dinggan songot taddani na marhadaulaton ibana mauliate manang dinggan ibasa marhite-hite daddana sorang asini rohamdoi atau pasu-pasu mai asa gabe ianakon na mabiar mida jahuba hobartu pangajaran ni natorasna songoninang anak do hoburu ni huriam nang marsakap mardonga saripe sian holong ni rohamma tutuna sida masih haholongan jalani rahut ni holong ni rohamma pardonga saripe na sida asa marsangapo di tonga-tonga ni rumah tangga na sida ali di bata sai asi maroham tu keluarga ni na marujung ngulu keluarga ni amang Dr. Andu Sanga Sitompul sai homa na mangapuli rohani keluarga jala leho pakirimo nang tuhami sa luhut dongan na sa huria ay dang Portibion ujung ni ngulu nami alay surgo hasonangan na pinarademido atong parade ngulu nami uju di Portibio kami asa marhadaulaton asa taruli hami nang dihanguluan na saliling ni liling na mauliate manang didinggan di basam marhite aka parsauran na boy masa di tonga-tonga ni huriaon dohot aka program pelayanan na naing patupaon na dope say homa na mangurupi asa saluhut na di bagasan hapor siyaw kami lau mangula hosa ali amang nabasa tu ngasi maroham nang tudongan nami natongon waing marsahit natongon dirawat di rumah sakit ima nyonya sihan Marta Buru si Mangunsong nyonya perdidik Kartina Buru si Tohang torang marpaung Jauti Siagian Rosmawanti Buru Sinaga Lady Buru Pangaribuan Samuel Nenggulan Nyonya Sitompul Buru Sarumpait Budiman Sihite Berman Sinurat Arnold Pribadi Barimbing Nyonya Rosmawanti Sinaga Buru Sitohang dohot dongan nami na dirawat na pemulihan dirawat di Jabu Asi Rohamali di Bata molo pe daging nagali alai tordina marsihohok ma diho jala hotok tong dijauhon dohot di haporsiai atong posto rohanami guk wasodo nang Portibion molo i di dokho saut doi atong saut malomo ni roham nauli na dinggan tu saluhut ruas ni huriam nang saluhut aka nabui hupele ho kami di ngulu siapare marhite-hite huria nang di ngulu siapare di tonga-tonga ni rumah tangga sai lamargadda may muse tujuluan nyari bahenomu asal lamargadda nang pilihan nami lau mamuji pasangapoko jala mertua hami saluhutna adorang di Portibion mauliate mariang dinggan ibasam marhite-hite bangso nami di lehoko kemerdekaan jala hupes tahu kami nunga 77 tahun sai lam dohok matutu akan aporsea lau patupahon na dinggan abay dami dohot marhite-hite habisuho dohot hapistaran na siya ko pakyon nami may asalam uli dinggan terbangun bangso namion tu ari na neng ro marhite anak dohok buru ni huriam na buy pakyon mo marhabisuho marhapistaran gabi si pangatoy di tonga-tonga ni Portibion nang di pemerintah HP ali Tuhan padaw makasahit lumubi pakorhon ni corona say unang tahuta kami
jala saya ajari hami asahot di bagasan protokol kesehatan dungi margugu mahami jala buihu ulah hami kana dinggan lau pasangapoko ale amang nabasa pasu ma huriam lumobi di distrik walu DKI Jakarta on sude mahami saroha sapikira lau patuluson lomoni roham jala manang di dia pe ganu pruas di huriam maringanan todimma saor tu hami be asa huboto hami mangulahon nah hinalomohon ni rohami atong perdusa duhami se sama dusa nami asalam tamah hami hawaoran ni pasupasum ala ni Kristus Yesus tangi homa pangiduan nami amin. Marede mahita yang buku de nomor 770 lalu som mahita papungu pilihan sada A sada B pilihan 2A do pilihan 2B. Amen.
tatangya kumapiliata. Ali de bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupa saat kami masih nanilehon mitu kami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasya kami pilihanon, pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim, asalam hutada kami gudang ni silehon-lehon mitu kami, asalam girgir kami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang, say pinorbadia magwarmo, say Roma harajaonmo, say saot malombo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Una kami tugi hutu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim. Amin. Amanginang hami sian parhalado na makubasi parminggu di pukul 6 manuguton madot tuhita na di gereja doh na mengikuti secara live streaming Horas. Selamat hari Minggu.